Semper mi tabata tin un, como ta bisa, un interes pa identidad y ya di chikito nos ta cu verkennerij cu ta un idea atrobe pa cuida naturalesa, e e swak ta yuda e e debil den e saludo, cu deporte, ya tabata cu militar asina hasta nos a hisa bandera ora cu tata mester y Enter e lugar akinan basicamente ora cu mi a cambia pasobra cu basicamente mi tata busca un tereno henter e cas ki mi a diseñe y mi ta kere cu e ta por lo menos un 80% di material recycle. Ora cu nos a drenta na porta di Anthony su hogar nos ta para pafo den pleno claridad di solo y bo ta sinti un cierto grado di temperatura cu nos tur ta conoci cune. I ora nos kana den e hardin aki, e hòfi aki di Anthony, bo ta sinti manera ku e temperatura a baha ku dos òf tres grado, Anthony. Sin duda. E ta mustra kiko e efekto por ta tambe di un reforestashon di Aruba, kiko e por nifiká pa e temperatura general di Aruba, pa gordura, por ta Anthony por kombiná e pensamentunan ei pa lokual ta trata. E trese naturalesa bek, pero tambe kiko e por nifiká pa e kalidat di bida di nos hendenan. Wak, manera ku a splika bo wòrdu, tin intenshon di planta 100,000 mata. Pero matanan ku a wòrdu plantá na Aruba, ku no ta di Aruba, hopi di nan a hasi mas daño ku hasi bon. Masiduri a wòrdu dañá kompletamente dor di planta eukaliptus. I mi no ta kere el a wòrdu plantá ku mal intenshon, pero edukashon ta un kos hopi importante pa bo evitá Ke menos bo ta fayonan buska e den. martanan nativo pa Wak, pa. e eukaliptus ta chupa awa. Eukaliptus ta wòrdu plantá den pantano pa traha kasnan despues ariba e lugá einan i usa e palu komo selulosa pa papel. Oké. Ke men dilanti el mar tin eukaliptus plantá. I na Masiduri tin eukaliptus ku a daña e lugá. Ke men, bo mester sa kiko mata bo ta planta, unda bo ta plant'é i kiko ta e rason pasobra ku e no a nase natural. Korekto.